Yn y dechreuad, roedd y byd yn fflat fel plat. Doedd bywyd yn y pentre ddim yn hawdd, ond roedd y fforest a'r afon yn gofalu amdano. Mae rhywun yn tynnu fy nyth yn ochr i. Dwi'n nabod yr helmed werdd a melyn a Gomez ydi o. Gomez est en train de rattraper le Gallois. Oui, il le reprend dans le virage. C'est extraordinaire ce qui se passe ici! Ti'n gorfod mynd Ydw, dwi'n gorfod mynd i'r dyfnderoedd a wedyn dod nôl fyny. A wedyn... Na. Dim y chdi. Dim y chdi hefyd. Alla ryw wbath wedi dod i fyny dros blynedd. You're gonna thank me for this, guys.